Le cri d'Élodie déchira l'air comme un coup de tonnerre, résonnant contre les parois abruptes des Rocheuses espagnoles. Lucie. Non. Ne fais pas ça. Je t'en supplie. Son visage, d'ordinaire si serein, était déformé par une panique viscérale. Ses yeux bleus écarquillés sur le vide béant qui s'ouvrait sous nos pieds. Et moi, suspendu au bord du précipice, le cœur battant à tout rompre, je sentis le sol se dérober non pas sous mes semelles usées, mais dans l'âme même de notre amitié, tandis que les mots que j'avais eus pendant des années jaillissaient enfin, acides et libérateurs, parce que je t'aime, Élodie. Pas comme une sœur. Pas comme une amie. Je t'aime d'un amour qui me consume. C'était le 3e jour de notre randonnée dans la Sierra de Gredo. Ces montagnes âpres du centre de l'Espagne qui semblaient sculptées par la main d'un dieu capricieux. Nous avions fui la routine parisienne pour ce périple improvisé. 2 trentenaires en quête d'aventure et de liberté. Lucie Moreau. C'est moi, une graphiste freelance de 32 ans. Aux cheveux châtains rebelles et aux yeux verts hérités de ma mère bretonne. Toujours en mouvement. Toujours à esquiver les attaches. Élodie Laurent. Mon ancre depuis l'université, 30 ans. Professeur de littérature à la Sorbonne. Blonde aux boucles légères. Aux yeux d'un bleu ciel infini. Mariée depuis 2 ans à un architecte nommé Thomas. Un homme stable comme un édifice roman. Hétéro. Incontestablement. Ou du moins. C'est ce que je me répétais comme un mantra pour étouffer les battements irréguliers de mon cœur chaque fois qu'elle riait à mes blagues. Chaque fois que sa main effleurait la mienne pour partager un thermos de thé fumant. Tout avait commencé innocemment. 3 mois plus tôt. Lors d'un apéro arrosé au café de Flore. J'ai besoin d'air. Lucie. Thomas est obsédé par son nouveau projet à Madrid. Et moi. Je me sens étouffée dans notre appartement haussmannien. Viens avec moi en Espagne. On randonne comme au bon vieux temps. Ces mots avaient allumé en moi une étincelle dangereuse. Le bon vieux temps, ces nuits blanches à réviser pour les examens. Ces escapades en train vers la Côte d'Azur. Ces confidences chuchotées sous les couvertures lors de voyages étudiants. À l'époque, j'avais déjà compris que mon amour pour elle n'était pas fraternel. Mais je l'avais enterré sous des couches de déni et de flirts éphémères avec des femmes croisées dans des bars lesbiens du Marais. Élodie. Elle collectionnait les cœurs masculins comme des coquillages sur une plage normande. Nous atterrîmes à Madrid sous un soleil impitoyable. Puis louâmes une voiture cabossée pour filer vers Avila. Porte d'entrée des Rocheuses espagnoles. La Sierra de Gredo s'étendait devant nous comme un mirage, pic granitique aux teintes ocres. Vallée verdoyante parsemée de chênes-lièges et de genévriers. Et ces sentiers sinueux qui promettaient l'oubli. Notre itinéraire, une boucle de 80 km sur 5 jours. Du refuge de la Laguna Grande au Circo de Gredo. Avec tente et sac de couchage pour 2. Comme des aventurières, s'exclama Élodie en chargeant le coffre. Son rire cascadant comme une source de montagne. Le premier jour fut un enchantement. Nous gravîmes le puerto de la Cabeza Cerrada sous un ciel azur. Nos pas rythmés par des chants improvisés des airs de Piaf que je massacrais joyeusement. Et elle qui corrigeait ma prononciation avec une tendresse feinte. À midi. Nous pique-niquâmes sur un promontoire dominant une mer de nuages. Elle déballa le jambon ibérique et le fromage manchego acheté à Avila. Ses doigts fins effleurant les miens pour me passer une olive. Tu sais, Lucie, avec toi, je me sens vivante. Thomas est génial, mais il planifie tout. Toi, tu vis l'instant. Son compliment me transperça comme une flèche. Je hochai la tête, ravalant la boule dans ma gorge, et proposai une photo, nos visages collés.
Le vent dans les cheveux. Un selfie flou mais sincère posté sur Instagram avec la légende « Randonnée des âmes sœurs Espagne Liberté ». La nuit tomba tôt. Dans notre tente plantée près d'un ruisseau gazouillant. Le froid mordant nous poussa à nous serrer dans un sac de couchage unique, pour économiser la chaleur. Rit-elle. Innocente. Son corps contre le mien. Sa respiration régulière sur mon épaule. Fut une torture exquise. Je fixai les étoiles à travers la toile, priant pour que le sommeil efface ces pulsions interdites. Mais les rêves vinrent. Fiévreux, ses lèvres sur les miennes. Ses mains explorant mes courbes sous la lune espagnole. Je me réveillai en sueur, le cœur cognant, et sortis pour contempler l'aube naissante. Un café noir à la main. Le deuxième jour nous mena plus haut, vers le Pico Almanzor, le géant de la Sierra à 2592 mètres. La montée fut ardue, pierriers glissants, dénivelés brutaux, et un vent qui fouettait nos visages rougis. Élodie trébucha sur une racine noueuse, et je la rattrapai d'instinct. Nos corps pressés l'un contre l'autre dans un équilibre précaire. Ma sauveuse, souffla-t-elle. Son souffle chaud contre mon cou. Nous rîmes pour masquer l'électricité statique de ce contact. Au sommet, pente lente, nous contemplâmes la chaîne infinie des montagnes. Un océan de roches et de ciel. Elle sortit son carnet de notes, son rituel de prof et griffonna un poème, dans ses pics fiers. Nos cœurs s'élèvent, libres comme l'aigle qui plane au-dessus des vallées secrètes. Je lus par-dessus son épaule, émue. Et osée, c'est nous. Ça. Elle sourit. Ambigu, peut-être. Ou juste un rêve éphémère. Ce soir-là, autour d'un feu de camp improvisé, nous parlâmes de tout et de rien. De nos enfances, la mienne, chaotique, entre un père marin absent et une mère artiste en galère, la sienne, dorée, dans une villa provençale avec des parents profs comme elle. De l'amour, aussi. Thomas est parfait. Tu sais. Stable. Attentionné. Mais parfois, je me demande si c'est assez. Si la passion ne s'use pas comme ces sentiers érodés. Ces mots étaient un piège ouvert. Je bus une gorgée de vin rouge, un rioja bon marché et murmurai, l'amour vrai ne s'use pas. Il se transforme. Il te consume jusqu'à ce que tu ne puisses plus respirer sans l'autre. Nos regards se croisèrent dans la lueur des flammes. Et pour la première fois, je vis une fissure dans son armure hétéro. Elle détourna les yeux, rougissante, et changea de sujet, les étoiles. La voie lactée qui barrait le ciel comme une promesse. Mais le troisième jour, tout bascula. Nous avions prévu une traversée du Circo de Gredo. Un amphithéâtre glaciaire aux parois vertigineuses. Le temps vira à l'orage en milieu de matinée, nuages noirs s'amoncelant. Tonnerre grondant au loin. On continue, demandai-je. Anxieuse. Élodie. T'es-tu? Hocha la tête, c'est une aventure? Non. Nous pressâmes le pas sur un sentier étroit. Le sol détrempé par une pluie fine. Soudain, un éclair zébra le ciel. Suivi d'un craquement sinistre, un arbre centenaire. Frappé. S'abattit à quelques mètres. Projetant des éclats de bois dans l'air. Élodie hurla. Glissa sur la boue. Et roula vers le bord d'un ravin. Je plongeai. L'attrapai par le poignet juste à temps. Mes ongles s'enfonçant dans sa peau tendre. Haletante. Nous nous effondrâmes sur l'herbe mouillée. Son corps alangui contre le mien. Merci.
murmura-t-elle, les larmes aux yeux. Et là, dans l'adrénaline pure, les mots sortirent, je t'aime. Élodie. Pas comme une amie. Le silence qui suivit fut plus assourdissant que l'orage. Elle se redressa, pâle, et recula, Lucie. Qu'est-ce que tu dis? Je suis mariée. Hétéro. C'est impossible. Mais ses yeux trahissaient le doute. Une curiosité interdite. Nous campâmes ce soir-là dans une grotte Chalot. Le feu crépitant comme un cœur affolé. Elle évita mon regard. Mais au milieu de la nuit, sa main trouva la mienne dans le noir. J'ai peur. Lucie. De ce que ça pourrait signifier. Le 4e jour apporta une trêve fragile. Le soleil perça les nuages. Et nous descendîmes vers la Laguna Grande. Un lac alpin aux eaux turquoises miroitant comme un joyau. Nous nagions nus un rituel païen pour chasser le froid riant comme des gamines. Son corps, pâle et gracile, dansait dans l'eau glacée, le mien, athlétique et marqué par des tatouages discrets, un arc-en-ciel effacé sur l'épaule, la suivait. Sur la rive, séchant au soleil, elle osa, et si on essayait? Juste ici. Loin de tout. Ses lèvres sur les miennes furent un feu d'artifice, douce, hésitante, puis affamée. Nous nous aimâmes sous le ciel espagnol. Un ballet de caresses et de murmures, où le monde se réduisit à nos souffles mêlés. C'est mal, n'est-ce pas? Alta-t-elle après. Non. C'est nous, répondis-je, le cœur gonflé. Mais la réalité nous rattrapa au 5e jour, lors de la descente vers le village de Hoyo del Espino. Son téléphone, enfin chargé, vibra, un appel de Thomas. Il rentre plus tôt. Il veut qu'on dîne ensemble ce soir à Madrid. Son visage se ferma comme une porte claquée. Nous roulâmes en silence vers la capitale. L'air chargé d'un non-dit pesant. À l'aéroport, elle m'embrassa une dernière fois. Furtive, c'était un rêve. Lucie. Un beau rêve. Mais je dois rentrer. Je hochai la tête, brisée, et la regardai s'éloigner, silhouette blonde fondant dans la foule. De retour à Paris, les semaines furent un brouillard. Elle m'écrivait des messages polis, merci pour cette aventure inoubliable. Mais pas un mot sur nous. Puis, un soir pluvieux, elle débarqua chez moi. Trempée, les yeux rougis. J'ai tout avoué à Thomas. Il veut qu'on essaie une thérapie de couple. Mais je ne peux pas arrêter de penser à toi. Le conflit éclata, ses doutes, ma jalousie viscérale. Les accusations volèrent comme des pierres sur un lac. Tu m'utilises comme un caprice, criai-je. Et toi? Tu me forces à choisir ce que je ne suis pas, répliqua-t-elle. Elle partit en claquant la porte. Et le silence s'installa. Un abîme plus profond que les Rocheuses. Pourtant, l'humanité de notre lien persista. Des mois plus tard, une carte postée d'Espagne, les montagnes m'ont appris que l'amour n'est pas une ligne droite. Peut-être qu'un jour, on refera le chemin. Ensemble. Pas de happy end hollywoodien, mais une promesse humaine, la guérison. Lente. Dans le respect des failles. Et moi? Lucie. Je repris mes pinceaux, peignant nos silhouettes enlacées sous les picocres.
Un tableau de ce qui fut. Et de ce qui pourrait être. Les mois suivants furent une danse solitaire avec les ombres de la Sierra. Paris. Avec ses boulevards haussmanniens luisants sous la pluie automnale, me semblait une prison de verre. Mon atelier, niché dans un immeuble délabré du 11e arrondissement, devint mon refuge, toile blanche attendant la couleur. Mais mon esprit restait figé sur ce lac turquoise, sur la courbe de son épaule mouillée par l'eau de fonte. Élodie. Son nom résonnait comme un poème de Verlaine, doux et lancinant. J'appelais des amis pour des dîners forcés, flirtais avec une barista aux cheveux courts et au sourire espiègle. Mais rien n'effaçait le goût salé de ses lèvres, mêlé à celui du lac alpin. Un soir de novembre, alors que les feuilles mortes tourbillonnaient rue Oberkampf, mon téléphone sonna. Numéro inconnu. Je décrochai, le cœur serré. Lucie. C'est moi. Sa voix. Brisée comme du cristal fêlé. Élodie. Murmurai-je, m'asseyant lourdement sur mon tabouret d'artiste. Elle pleurait. Tout s'effondre. Thomas. Il a trouvé nos messages. Les photos de la randonnée. Il hurle que je l'ai trahi. Que je suis une menteuse. Et moi? Je ne sais plus qui je suis. Les mots se bousculaient. Un torrent. Elle avait fui leur appartement après une dispute homérique, errant dans les rues de Saint-Germain comme une âme en peine. Peux-tu venir? Juste pour parler. Je la trouvai sur un banc du Luxembourg, emmitouflée dans un manteau trop grand probablement emprunté à une amie. Ses boucles blondes étaient ternes, ses yeux gonflés par les larmes. Elle se jeta dans mes bras, et nous restâmes ainsi, enlacés sous les marronniers nus, ignorant les regards curieux des promeneurs. J'ai essayé de l'aimer comme avant. Lucie. Mais c'est toi qui hantes mes nuits. Tes yeux verts. Ta force quand tu m'as sauvé du ravin. J'ai lu des livres. Vu une thérapeute. Elle dit que c'est une crise. Une phase. Mais je sais que c'est plus. C'est toi. Ces confessions étaient un baume et une lame, baume sur mes plaies ouvertes. Lame dans la chair de notre amitié brisée. Nous marchâmes jusqu'à chez moi. Main dans la main. Comme des fugitives. Dans l'atelier, éclairé par une lampe à abat-jour frangée, je lui préparai un thé à la menthe, un clin d'œil à nos nuits madrilènes. Elle s'assit sur le canapé défoncé, tripotant le bord de sa tasse. Thomas veut qu'on parte en week-end pour recoller les morceaux. À Rome, sa ville préférée. Mais je n'arrive pas à imaginer ses mains sur moi sans comparer à nous. Le « nous » plana, fragile comme une bulle de savon. Je m'agenouillai devant elle, prenant ses mains dans les miennes. Tu n'as pas à choisir maintenant. L'amour n'est pas une équation à résoudre en une nuit. C'est une randonnée. Élodie. Des montées. Des descentes. Des orages. Cette nuit-là, elle dormit dans mon lit. Nos corps séparés par un océan de draps. Mais au petit matin, elle se tourna vers moi. Ses lèvres cherchant les miennes dans la pénombre. Ce fut différent de la Sierra, pas d'urgence sauvage, mais une tendresse infinie. Des caresses qui cartographiaient chaque cicatrice invisible. Je te veux, Lucie. Mais j'ai peur de te blesser. Je l'embrassai pour taire ses doutes. Nos souffles se mêlant comme les vents de la montagne. Les jours suivants furent un tourbillon. Elle annula le voyage à Rome.
prétextant une grippe. Thomas, soupçonneux, envoya des fleurs des roses rouges, symbole d'un amour qu'elle ne ressentait plus. Nous nous voyions en cachette, déjeuner volé dans des bistrots anonymes du canal Saint-Martin. Promenade nocturne le long de la Seine où elle me lisait des extraits de l'Amant de Duras. Sa voix tremblante sur les passages les plus intimes. Tu vois. Marguerite savait que l'amour défie les normes. Je hochais la tête, le cœur gonflé. Mais une ombre planait, la trahison. Élodie était encore mariée. Et chaque mensonge à Thomas était une pierre sur ma poitrine. Le conflit culmina mi-décembre. Lors d'une soirée de Noël improvisée chez une amie commune. Sophie. Une galeriste excentrique. La fête battait son plein, guirlandes scintillantes. Vin chaud épicé. Rires fusant comme des feux d'artifice. Thomas était là. Bien sûr invité par devoir social. Grand. Charismatique. Avec son sourire d'architecte qui conçoit des cathédrales. Il me serra la main. Ignorant tout, Lucie. Ravie de te revoir. Élodie m'a tant parlé de votre randonnée. Ça l'a changé. En bien. Ces mots étaient un poison sucré. Élodie. À ses côtés. Blême. Évitait mon regard. Au milieu de la nuit. Alors que la neige tombait en flocons paresseux sur les toits parisiens. Je la vis s'éclipser vers la terrasse. Je la suivis. Le froid piquant mes joues. Qu'est-ce qu'on fait? Élodie? Demandai-je. La voix rauque. Elle se tourna. Les larmes gelant sur ses cils. Je l'aime encore. Lucie. Pas comme toi. Mais il fait partie de moi. 11 ans d'histoire. Et toi? Tu es une tempête qui pourrait tout emporter. Ces mots me frappèrent comme un vent de la Sierra. Une tempête? C'est comme ça que tu vois notre amour? Elle hocha la tête. Brisée. Peut-être que j'ai besoin de temps. Seule. Elle rentra avec lui ce soir-là. Et je restai dehors. Le cœur en miettes. Regardant les lumières de la ville clignoter comme des étoiles moqueuses. Les semaines suivantes furent un enfer, messages sporadiques. Puis le silence. J'appris par Sophie qu'ils étaient partis en retraite de couple en Provence. Dans la maison familiale d'Élodie. Elle essaie de se retrouver? Me dit-elle. Compatissante. Je peignis furieusement, toile sombre. Pic rocheux déchiré par des éclairs. 2 silhouettes enlacées au bord du vide. Mais la vie, capricieuse comme un sirocco espagnol, réservait des surprises. Fin janvier. Un colis arriva, un carnet relié en cuir. Comme ceux qu'elle affectionnait. Dedans, ses poèmes de la randonnée. Mais augmentés, des vers sur un amour naissant. Fluide. Sans genre. Et une lettre, Lucie. J'ai divorcé. Pas pour toi. Mais pour moi. J'ai menti à Thomas pendant trop longtemps. À moi aussi. Reviens en Espagne avec moi? Pas pour randonner. Pour recommencer. Mon avion atterrit à Madrid sous un ciel printanier. Les amandiers en fleurs bordant les routes comme une haie de promesses. Elle m'attendait à l'aéroport. Plus radieuse que jamais. Ses boucles dansant dans la brise. Nous louâmes une petite maison dans les contreforts de la Sierra. Un mas en pierre avec vue sur les pics éternels. Les premiers jours furent timides, promenade main dans la main sur des sentiers familiers. Dîner aux chandelles où elle cuisinait des paellas infusées de safran. Et des nuits où nos corps redécouvraient leur langage. Je suis lesbienne?
Bi. Fluide, se demanda-t-elle un soir. La tête sur mon épaule. Tu es Élodie. C'est tout ce qui compte. Pourtant, les ombres persistaient. Thomas appelait parfois. Sa voix éraillée par la douleur, dis-lui que je l'aime encore. Qu'on peut réparer. Élodie raccrochait. Les traits tirés. Et je sentais la jalousie ronger, et si elle flanchait? Le climax survint lors d'une excursion au Circo de Gredo. Exactement 1 an après notre premier baiser au lac. Nous gravîmes le sentier sous un soleil implacable. Nos sacs légers. Nos cœurs lourds. Au bord du ravin, celui même où j'avais failli la perdre. Elle s'arrêta net. Lucie. J'ai reçu une lettre de Thomas hier. Il va se remarier. Avec sa collègue. Celle qu'il niait voir. La révélation fut un séisme. Élodie s'effondra à genoux. Sanglotant, c'était moi. La traîtresse. Mais lui. Il avait déjà tourné la page. Je la serrai contre moi. Le vent hurlant autour de nous comme un chœur grec. Ça ne change rien à nous. C'est sa trahison. Pas la nôtre. Mais en elle, une tempête se déchaîna, colère, culpabilité, libération. J'ai tout gâché pour un fantôme, cria-t-elle au vide. Et dans ce cri primal, je vis la femme nouvelle émerger, forte, entière, prête à aimer sans chaîne. Nous descendîmes enlacés, le soleil couchant peignant les roches en or. Ce soir-là, dans notre masse, nous fîmes l'amour avec une urgence nouvelle, scellant notre pacte sous les étoiles. Pas de fin tragique, mais une humanité profonde, l'amour, forgé dans le feu des trahisons, émerge plus pur, plus résili. Et dans la sierra, nos pas se firent légers, vers un horizon sans limite. Le printemps espagnol s'épanouissait en une symphonie de couleurs, les coquelicots écarlates dans les prairies, les chênes verts couronnant les collines, et l'air embaumé par le thym sauvage. Notre masse, perchée sur un éperon rocheux, était un nid d'aigle où le temps ralentissait. Élodie s'était métamorphosée, elle avait coupé ses boucles en un bob audacieux, teinté de reflets cuivrés, et troqué ses tailleurs sages contre des robes fluides inspirées des gitanes andalouses. Moi, je laissais pousser mes cheveux châtains, les nouant en une tresse lâche qui cascadait dans mon dos, tatouant sur mon avant-bras une ligne de pique stylisée hommage à notre randonnée fondatrice. Les journées étaient rythmées par une routine douce amère, matin paresseux avec café et croissants frais du village, après-midi dédié à l'écriture pour elle, un roman sur une femme découvrant son désir sous les étoiles ibériques, et à la peinture pour moi, portrait d'Élodie baigné de lumière dorée. Les soirs, nous cuisinions ensemble, elle, experte en gazpacho andalou, moi, en ratatouille provençale revisitée. Tu mixes nos mondes, comme nos cœurs, disait-elle en riant, ses yeux bleus pétillants. Mais sous cette idylle, les fissures de la trahison de Thomas persistaient, comme des veines de quartz dans la roche. Un après-midi de mai, alors que nous pique-niquions près d'une cascade murmurante, son téléphone vibra un numéro masqué. Elle pâlit, répondit en espagnol haché. C'était l'avocat de Thomas, les papiers de divorce étaient signés, mais il réclamait une part de la maison familiale en Provence, celle où elle avait grandi. C'est du chantage affectif, s'exclama-t-elle, jetant l'appareil dans l'herbe. Je la pris dans mes bras, sentant son corps trembler contre le mien. Il essaie de te punir. Mais tu n'es pas responsable de ses blessures.
Ce soir-là, elle pleura longuement. Et nos étreintes furent un rempart contre la nuit. La nouvelle vague de conflit surgit de l'intérieur, ses doutes ravivés par une lettre de sa mère. Madame Laurent, une femme élégante aux manières de grande bourgeoise, écrivait d'une plume acérée, « Ma chérie, ce que tu traverses est une phase. Reviens à la raison. Thomas est un homme bien, cette amie n'est qu'une illusion passagère. Pense à la famille. À notre nom. » Élodie lut la missive à voix haute, sa voix se brisant sur chaque mot. Elle me voit comme une anomalie. Lucie. Une tache sur le pédigré Laurent. Je serrai les poings. La colère montant, et si c'était elle l'anomalie? L'amour n'a pas de pédigré. Il est brut. Comme ces montagnes. Nous décidâmes de confronter l'orage de front, un voyage en Provence. Non pour capituler, mais pour reclin notre passé. Le TGV nous déposa à Avignon sous un Mistral furieux. Et nous louâmes une voiture pour filer vers le Luberon. La maison familiale. Un bastion de pierre blonde niché parmi les lavandes. Nous accueillit comme un fantôme bienveillant. Sa mère, Élise, nous reçut avec un sourire figé, 60 ans. Chignon impeccable. Robe en lin beige. Élodie. Ma fille. Et Lucie. Le thé fut servi dans le salon aux meubles Louis XV. L'air chargé de non-dits. Le dîner fut un chant de mine. Élise disséquait notre relation avec une précision chirurgicale. L'amour entre femmes? C'est à la mode. Ma chère. Mais éphémère. Thomas t'offrait la stabilité. Élodie. Les joues en feu. Riposta, maman. La stabilité m'étouffait. Lucie m'a libérée. Je restais silencieuse. Mais mes yeux verts lançaient des éclairs. La nuit. Dans la chambre d'enfance d'Élodie, poster jauni de Baudelaire et étagère de classiques. Nous nous aimâmes en chuchotant. Défiant les murs centenaires. Je te choisis. Toi. Murmura-t-elle contre ma peau. Le lendemain. Le vrai climax, Thomas apparut sans prévenir. Alerté par Élise. Il débarqua au mas provençal. Costume froissé. Barbe de 3 jours. Les yeux rougis par l'insomnie. Élodie. On doit parler. Seule. Elle refusa. Me tenant la main comme un talisman. La confrontation éclata dans le jardin. Sous les figuiers tordus, tu m'as trahi avec elle. Pendant que je construisais notre futur, hurla-t-il. Élodie. Voix ferme, c'était déjà fini. Thomas. Avant la Sierra. Tu le sais. Il se tourna vers moi. Venimeux, et toi? La séductrice? Tu as profité de sa vulnérabilité? Je bondis, non. J'ai attendu des années. En silence. C'est elle qui a choisi. Les mots volèrent comme des coups, accusations de manipulation. De mensonges. De cœur brisé. Élise. Spectatrice muette. Finit par intervenir, assez. Sa voix. D'ordinaire si contrôlée. Chevrota. J'ai perdu un fils en t'étouffant. Élodie. Ne perds pas ta vie par ma faute. Thomas partit. Tête basse. Emportant ses regrets comme un sac trop lourd. Et dans le silence qui suivit. Élise nous serra dans ses bras. Larmoyante, soyez heureuse. C'est tout ce que je demande. De retour en Espagne?
Notre lien s'approfondit. Élodie publia son roman Écho de la Sierra. Un best-seller discret qui explorait l'éveil queer avec une sensibilité proustienne. Moi. J'exposais mes toiles à Madrid. Vendues à des collectionneurs émus par leur charge émotionnelle. Nous adoptions un rythme, hiver à Paris pour ses cours. Été dans la Sierra pour notre sanctuaire. Mais l'humanité de notre histoire résidait dans les failles, les nuits où elle doutait encore. Où je craignais la perte, les thérapies de couple que nous suivions. Riant des maladresses de la psy. Un soir doux. Au sommet du Pico Almanzor. Nous renouvelâmes nos vœux informels, dans les montées et les descentes. Je t'aime. Le soleil se coucha. Peignant le ciel en rouge sang. Et nous descendîmes. Main dans la main. Vers un avenir tissé de résilience. Pas parfait. Mais vrai comme un roman français. Où l'amour triomphe non par miracle. Mais par acharnement humain. L'automne revint. Drapant la Sierra d'un manteau roux et or. Et avec lui. Une maturité nouvelle dans notre union. Notre masse. Désormais agrandie d'une véranda vitrée. Bruissait de projets, Élodie envisageait un second roman. Inspiré des lettres de sa grand-mère. Une féministe oubliée du début du XXe siècle, moi. Je lançais un atelier en ligne pour jeunes artistes queer. Reliant Paris à Avila via des webinaires passionnés. Nos corps. Marqués par le temps, une cicatrice fine sur mon genou d'une chute récente. Des rides d'expression au coin de ses yeux bleus. S'entremêlaient avec une familiarité profonde. Un langage de murmures et de rires complices. Pourtant, le passé n'était pas tout à fait enterré. Une lettre de Thomas arriva par courrier recommandé, non une menace, mais une invitation. J'ai rencontré quelqu'un. Une femme. Ironie du sort. Viens à mon mariage. Élodie. Pour clore le chapitre. Elle hésita. Le papier tremblant dans ses mains. Et si c'était un piège, demandai-je. Jalouse malgré moi. Elle secoua la tête, non. C'est de la closure. Et je veux que tu viennes avec moi. Le voyage à Paris fut un pèlerinage, nous logeâmes dans mon ancien atelier. Redécouvrant la ville comme des étrangères. Le mariage. Dans une mairie du 6e arrondissement. Fut sobre, Thomas. Rayonnant aux côtés d'une brune aux yeux rieurs. Nous serra la main sans amertume. Merci d'avoir été honnête. Au final. Murmura-t-il à Élodie. Elle pleura. Non de regret. Mais de soulagement, un deuil achevé. Ce soir-là. Nous dînâmes avec Élise dans un restaurant provençal caché. Près de la maison familiale. La mère d'Élodie. Adoucie par les mois. Leva son verre de Châteauneuf-du-Pape, à l'amour qui guérit. Elle nous offrit un collier ancien. Un camée représentant 2 femmes enlacées dans un jardin mythique. Pour vous rappeler que les histoires d'amour, comme les vignes, s'enracinent dans la terre fertile des épreuves. Élodie le porta dès lors. Un talisman contre les doutes résiduels. Le vrai test vint l'hiver suivant. Lors d'une tempête qui isola notre masse sous 2 mètres de neige. Coupés du monde. Sans électricité. Nous nous réchauffâmes au coin d'une cheminée improvisée. Partageant des histoires d'enfance par lanterne. C'est là qu'Élodie confessa son plus grand secret, avant toi. J'ai eu une crush sur une prof de philo à la Sorbonne. Une femme. J'ai nié. Enterré. C'était plus facile d'aimer les hommes. Ces mots libérèrent un dernier verrou, tu n'es pas une conversion. Lucie. Tu es la clé. Nous rîmes. Pleurâmes.
et fîmes l'amour sur une couverture devant le feu. Le blizzard hurlant dehors comme un cœur approbateur. Au printemps, une nouvelle aventure nous appela, une randonnée guidée dans les picos de Europa. Plus au nord, pour un groupe de femmes LGBTQ+ que nous organisions. 20 âmes jeunes et âgées. Françaises. Espagnoles. Même une Américaine exilée gravir les sentiers escarpés. Partageant feu de camp et confidences. Élodie anima des ateliers d'écriture, écrivez votre coming out comme un haïku de montagne. Moi. Je peignais en live, capturant leurs visages illuminés par le crépuscule. Une participante, une ado de 19 ans au dread arc-en-ciel, s'approcha un soir, vous deux. Vous donnez de l'espoir. Que l'amour queer n'est pas un mythe. Élodie rougit. Et nous échangeâmes un regard chargé, nous étions des phares. Forgés dans la douleur. Le climax inattendu survint lors de la descente, une coureuse du groupe se tordit la cheville sur un pierrier. Dans l'urgence, Élodie prit les commandes pansement. Encouragement. Tandis que je descendais chercher du secours. Heure de tension. D'attente sous la pluie. Et quand l'hélico arriva, nous nous embrassâmes. Boueuses et épuisées. Sous les applaudissements du groupe. Tu m'as encore sauvée? Souffla-t-elle. Non. On s'a sauvés mutuellement. De retour au mas, nous célébrâmes nos 2 ans d'amour par un rituel personnel, une cérémonie au lac de la Laguna Grande, où nous avions scellé notre premier baiser. Vêtus de blanc vaporeux, nous échangeâmes des anneaux en argent martelé gravés d'un pic stylisé. Pas de prêtre. Pas de témoin, juste le vent. L'eau. Et nos vœux murmurés. Dans les orages et les soleils. Je t'aime. Élodie. Et moi. Lucie. Je t'aime au-delà des falaises. L'humanité de notre fin réside dans sa simplicité, pas de château en Espagne. Mais un quotidien tissé de tendresse et de combat. Élodie devint conférencière sur la fluidité sexuelle. Inspirant des milliers, moi. Mes toiles ornaient les murs de galeries queer à Berlin et New York. Nous adoptâmes un chien errant. Un bâtard aux yeux tristes nommé Sierra. Et parlâmes d'enfants via PMA. Un jour. Les trahisons passées? Des leçons gravées dans la roche de notre être. Et ainsi. Dans les rocheuses espagnoles qui nous avaient vu naître et renaître. Notre histoire s'écrit encore, un roman ouvert. Romantique et humain. Où l'amour lesbien n'est pas une exception. Mais une évidence profonde. Dramatique. Éternelle.